bun te kan man rei lo sok na khungai kan chuna chang kha kan chuak zum zum do ne o meichia zong in WPWM he na changin an donganga kading lama hian an ni an ron kal chuak a din ka veila ma hian mi ba zong in kan general he na chang hian batch of merit hi an ron dong don bok ani tikhan nong lama hian an ron in ren selanga nakina an zawaya an din zoguna hian official photo session kan nei ma zel don ani division wise in ka zung zung zelila
official photo session na izwa ron kal leng hal tur hian Tripura district atanga Corps Cadet Batch of Merit tong tur mi pasari te tin Eastern Division atanga mi paruk tong tur te le Himalayan Division atanga mi pali tong tur te kha iron in rem leng hal do nia rem chaila official photo session kan han nei lok anga Central South Division ten emido ta hian division dang takha kan lo chuak leng ha do nia kan ho tu takha ale tunat chuan Central South Division 2 atanga Corps Cadet Graduation Certificate le Batch of Merit dong zong zong tan mi puiten longpui na kulin beng te mo official photo session in hana chun zong halanga an nei hi an chut na panin an kal lenga hemi to ta hian china kanon puan ta kan khan Tripura District Eastern Division le Himalayan Division atanga Corps Cadet Batch of Merit dong turte kanon in kar le ha do nia
kal thel lo tur zong khan Tripura district achanga batch of meridong tur te lo chwak ve ling ma lo flag bearer lo chwak na sa sila placard ken tu helama mai che kal na tur lama kal ve ling ma sila Tripura district achanga kan han ponta kan khami pasari in batch of merit le graduation certificate hi vaini ahian andong ve ling bok ani an lo tui le mai Kati zong khani di khan photo session an la chun som ve le nga do ni hemi zo hian Eastern Division na changa mi paruk dong tur te kha an lo chok ve le nga do ni a flag bearer le placard ken tu te ne Kutilaw ben sakliangan nito po. General le kan WPWMA na changhian andong thungani. Himalayan Division na changin Ipali dong turgan na iboka flag bearer le placard ken tuten maron shoy silang Himido Dalahian Central North Division na changin Himalayan Division na changami palitan ng Rotong Swahian Western Division din ng Rotong Vene itong doon ani Himalayan Sangyan photo session na nilema at Division Wise sinanivangin ayun so daw teka Hello kami Himalayan Division at saka Batch of Meridong Tugan Western Division at saka Cadet Batch of Meridong
Western Division atang hian mi Somali pathumin Corps Cadet Zirlai kung group chung zir zirduang takin Wenia hian sabin he graduation certificate le Badge of Merit hi andong the ani. Official photo session lang sa hula hiyan Central North Division Tech Meron Calvin Manolini. Lomen sa kaya Western Division at siya kami sa mga pitong Corps Cadet Kauting taga-search wag natin ang Lokuyen. Central North Division at siya mga flag bearer left na parting to Terrence Hopel ang sila DCCO Lutswap Bokse ngayon gandin na duro man sa ito katakmating nila hindi, itong nagsumsum ako din. Central North Division at Jamhia Corps Cadet Visa Samthum Nivoini Yahya ang Sirlai kung Rukzuk ang Sirzuk o kling takin ang Lauzirzuaka ang Lokuyen Emani.
Ted Sumli pangalan Batch of Merit ang matong pwede tundo na hindi po running ring sa wika at sa pwede mga doon ni Northern Division 10 official photo session and names. Southern Division at kami sungkong panding Batch of Merit ng 10. Ang gandang sunsong may kumado na rin. Pwede nilawang sa Northern Division at kami po kami maging taga-series wak natin sa kawin ng long way to Southern Division flag bearer Leopard yung Hotel ng DCC Hotel at sa Webber para sila. Southern Division at saka Batch of Merit graduation certificate doon kung pwede nilong sa pwede. Ikan, naglaulog ang mga officials to BPAC General, WPWM, TC, and TPWM. Thank you very much. It's one to na, that's a volume hindi tiyang graduating class. Mi sa lay sa kung pariyatatan kan or takin mi pretend kunin ben sa lay kaya na toman. Ano, pretend meron ni, tulong ka ulit zero lang ito. Pagkiyan kayo show na mga kunin taga zero swaka Batch of Merit graduation certificate doon niya ito rin. Dosak na ganatan malat sa nilome.